Good morning, class. Good morning, sir. Okay, you may sit down. Thank you, sir. Okay, attendance. Christine Ripuyo. Present. Limuel Bares. Present. Charby Bon Pajardo. Present. Michael Kabarupya. Curiosa. Manay, ikasi nagluto kay ning gulay na nitong. Ay, iya ba ganoy? Kamusta man ang lasa? Ay abahan ng maliputoon. Siyempre, taga Bicol. Ayaw, ayuragon. Madya, asin makidangog. Sa istoryahang mataw sa indonin kaugmahan. Kakapayan, asin eksperyensya. Na mahiras ning kaaraman para sa mga maabot na henerasyon. Ibanan mo si Bon. Asin si Christina sa Pagkugos kang kulturang Bicolnon. Ini ang Sarong Bicolano Podcast. Taga Bicol. Hello mga kanatong natiks! Maray na aldaw na naman po sa Sainduga Boss. Yaw na naman po kita digdi sa sarong episode kang sa tong iriistoryahan na ngunyan kung saan pag-uulayan ta ang mga pangyayari. Baga, Sa tuyang mga eskwelahan kadto. kadto. Ano, Yan. ay naku. Kumusta ka, Christina? Okay man, ika. Eh, magwapo pa ng Ay, di wow. So, ini po ang taga Bicol. Welcome po. And sa Sa- mga nagdaranghog ka mga nakainot na episode, May maraming, ay, Diyos mabalos po. Diyos mabalos po sa inyo. Diyos mabalos po sa Saint Luga Boss. Yan na po kita sa ikalimang yugto. Garuhuna mo mga Gilgas pindro-pindo ko. Ayun, ikalimang episode kan sa tuyang taga Bicol. Taga Bicol. Ayun. Yan. Ay nako. Maging paghurup-hurupan si mga nakaaging mga Balikan na nakaaging sa tuyang mga episode. experience. Eyo. Kasi kung totoo pero kumbaga iniistoryata sa mga bago sa mga bagong henerasyon. Ang mga daininda na, ayun, itong mga daininda na experiensya na minsan nakakamundong pag-isipon pero maugmaman giraray ta igwaman sindang ibang experiensya pero Iyo. at least na experience ta din di ba? Eyo. Kumbaga mas grabe kaya kadto eh. Ngunyan maaraman ta si mga eksperyensya na nagtao sa tuya ning adal, disiplina kung ano igwa kita ngunyan. Okay, dito na pahalo yun pa. Welcome sa ikalimang episode. Ang taga tultol iwas pitpit. Yan. Pero maurag man baga Ayun. ang ngunyan pag-uulayan ta, ito si mga disiplina o si mga ano po dyan? Ano Kastigo. in English pa corporal punishment naman yan. Corporal punishment. Corporal punishment baga ito sa eskwelahan. Pero hararuman man ang corporal na yan. At least ba kung conjugal? Okay, so Bon, gaano ka katultol o kahiro sa eskwelahan? Pasaway ka ba o dai pasaway? Kung totoo, pero di ko aram kung anong klase ang aki kang panahon eh. Pero may mga eksperyensya ako na kinastigo sa eskwelahan. Kaya masasabi ko na mahiro ako. Iyo. Mga balance. Iyo. Minsan pasaway, minsan dai pasaway. Iyo. Takang kung panahon kadto, naapapod naman si magurang ko sa eskwelahan. Saro Ay. pang napaapod, yan na to. Pero, basta, yun yung pag-uulayan tamo Iyo. niyan. Anong klaseng kastigo ang mga na-experiensya mo sa katano? Anong mga ginibo mong kabulastugan? Oh, yan. Ngunyan, yan ang pag-uulayan tango niyan. Tapos, sa pag hirasme kang mga kastigo, Iyo. dyan ta maaaraman or dyan may maisishare si mga experience may kung taano may naisurat ang mga punishment na niya, no? Iyo. Dakulang diferensya ang mahihiling mo sa kultura kang Pilipinas, sa kultura kang digdi sa US baga. Sa Amerika, Sa, iyo. sa Amerika. Digdi, pitpitan mo lang ang aki, maapod ang aking 911. Ay, maski sa Pilipinas ko niyan.
Oh, Sa Pilipinas ko yun, bawal ka na magkastigo ng aki. Ayo, matutrouble ka na. Ayo, pa nagkastigo ka ng aki, ipapatulpo ka na. Nahiling mo ito baga mga Sa tigpaturulpo. bagay, ayo. Oh, shout out kay Tulpo, baka naman dyan. Yes, tolpo in action. Yan. Yan. So ngunyan, ang inot na kastigo, iyo ang Pinag-squat sa klase ni ma'am. napasquat ka na sa klase. Pero yun na. Ako, high school siguro, ako ang nagpapasquat. Yeah, Wow, tara. sosyalong ka man. Dito sa, sa drum and lyre, yan. Pero ikaw mo na, sige. Ako, pirang beses na ako napasquat. Lalong-lalo na, kang elementary ako. Napasquat ako dyan kang grade 3. Pero ba ako napapasquat kang grade 3? Dahil ko aram kung kung mahiro talaga ako o ano. Pero sa isip ko, tul-tul man ko. Ano ta na pa-squat ka? Siguro, malribo ka mo. Baka, natandang-tanda ko pa. Takang panahon baka, igwa tong platform. Ayun. Para may platform, di ba? Iyo, Tapos iyo. yung mga aki, baga, di man makasakat na makaabot sa chalkboard, di makasurat, Iyo. Tama. tahalangkaw. Mhm. So, ganyan ganoon platform. Duman kami tigpapa-i-squat. Papa-squaton kami dyan kamaistrami. Ang kinagayon dyan, taigo itong chalkboard baga, itong laganan ng eraser. Iyo. Uy, style mong yan nakasquat, iyan pala, nakatukaw doon. Ayun. So, sa mga napasquat yan. Actually pala, yun, nagrumduman ko na. Napasquat na pala ako. Saro sa mga teacher ko dati kang high school. Oo. Iyo. Kasi, drum and lyre leader ako kadto. Tapos, kapag may kasalan kang sa imong mga miyembro, kasalan mo man. So, ang Oo. ginibo ni sir, pinasquat kami gabos. Yaon pati kami sa, sa ground. Oo. Bagang nagpa-flag ceremony ka. O, duman kami nagpa-practice. Ay, duman kami pinasquat. Oo, kasi alas 3 pa lang kami sa pagtas ng klase, alas 3. Ang dares kaya na oras, practice na. Ayaw. Nang dahil duman, kaipuhan mi talagang on time dapat ka mo. Takunda squat ka. Kang high school ako, napasquat naman ako. Siguro kang nagtitraining kami sa CAT. Mm. Ay, party naman yan. Ayo. Saka isipon nindo, kung tulto lang squat nindo kang panahon, ang lubot nindo, magagayon mo niyan. You know. Tuod ako dyan. Like, teka, like, Tubod ako dyan. kung kita sa tuya, yan, garo kastigo, ngunyan, exercise na. Yeah, exercise na ngunyan, di ba? Oo. Yugo nindo. Nag-evolve na. Bakumandol Raymond. Ayan. Si Pandua. Ang pangdawa, iyo ang pinalawa sa classroom. Ayun. Ayan, may experience ako kayan. Advisor mi kang 4th year high school. Fourth year high school. Oh. Pinaluwas kami ako, si Elsa, si Honey, saka si Elaine. Tabaan ng ribok-ribok mi na sa likod. Dahil ko lang maalala kung ano si mga tigba para tararamig. Siguro si mga crush siguro. Ako nadamay man sa nata si. Mga kiragon, mga. Ako nadamay man sa nata. Magbarkada. Iya. Alright, sabi ni sir, luwas man kami. Tama man kaming choice. Iya. Pero yan lang kami naman sa tungo. Gusto mo man madangog. Ayun na, sa Kamhay. Napaluwas naman kami kadto. Siguro si mga mayang assignment. Yan. Pag may kang assignment, maluwas ka mo. Oo. Araw ka yan. Halimbawa, pag may ka mong dinarang araw kayo ni, maluwas ka mo sa classroom. Sarong partihan kang disiplina kanto. Papaluwason ka sa classroom. Papalawasan ka. Pero minsan makaugmahon. Tapag nakaiba mo si barkada mo sa luwas, guro iristoryahan mo sana yung maugmahon. Dahil siyempre, pag nag-attend ka ba ganing klase, habo mo itong nag-attend ka ng klase, paghalsan mo paraadal. Ayun. Siyempre, pag aki ka, gusto mo parakawat. Parakawat Ayun. sana. Masakit. Okay, dikta sa pangtulo. Pinalibot sa campus ground na may placard na I'm very talkative. iyon. Yan ang na-experience ako kang grade 3 ako. Naday ka na experience. Maribo kaya kami kadto. Siyempre ba kadto? Igwaman president pa nga kadto. Ayan. Tagalista ning tagalista ning noisy. Maribok. Ay, borat. Iday may aram, naarog pa lang katong gigibo na kastigo Mhm. na pag maribo ka sa klase. Dang ginibo, pinaluwas kami. Mhm. Pagkapaluwas sa muya, tigsabitan kaming I'm very talkative. Kasi makasupugon. Makasupugon. Isipon mo, bako lang sa luwas kang classroom. Pinalibot kami. Ay, sabi na, makasupugon. Taburi, paghilig sa imo kang tao, paghilig sa imo kang ibang estudyante, uy, maribukon mo nga ni, I'm very talkative. Takat to baga, uso ang mga karantsawan. Ay, yun. Di ba? Ito, I'm very talkative. Ay, mas manlain-lain na pangyayari. Pero magiging pagbalikan ko niya. Pero Ayun. kasusupgan mo kadto. Ayan. Alam mo dyan. Saro pa itong binalad sa quadrangle. Ayan. Na-experience sa amin na yan. Ayun. Eyo. Grabe.
Mainit ano? Ang init. Alam mo naman sa Pilipinas, di ba? Talagang mahiling mo talaga ako sa mga picture ko. Talagang nag-iirum-irum na talaga ako sa sobrang kaituman. Kaya mga minsan baga mga magurang panaguli, amoy saldang ka. Yung bata-bata mo na, Ayan, ano papalagi ganyan. mo sa eskwelahan. Di Minsan ba? ba kung sa kakakawat, kundi kakababalad ka sa iyo. Kaso, ang problema, ini man, saro pa, di ka nang makasabi sa magurang mo kung anong nangyayari sa eskwelahan. eskwelahan. Iyo, Kung dai, mapipit-pitan ka. madadali ka. Kaya- Ngunyan, ang mga aki, makusog na ang buot na magsabi sa magurang. Tapos nagsabi sa magurang, ngunyan ang magurang, susugudon si maestra Ayun. kung So, taano ginibo yan. Lugi ang mga maestra ngunyan. Ayun. Pero, okay. Balik kita sa ikalima. Ano? Pinasurat sa intermediate paper, pinasurat sa intermediate paper or one whole paper, Mhm. Back to back. back to back. Ay, Kung- na-experience ko yan. O kung ano ito bagang mga kasaalan nindo. Mm. Halimbawa, I will not going to late again. Tawa mo ng English ko. Sala mo ng English mo eh. Itong I will do my assignment next time. Yeah, I will do my assignment every day. I will do my assignment every day. or I will not be talkative. I won't be noisy Yeah, again. anymore. Magayon kung papasuratan sa Indo, halipot. Mm-mm. Pero kung halabo, ay baan ng Iyo. makulugan sa kamot. Igwa pa kayo mga teacher ang gusto tarakin. Iyo, tarakin. Nakakaano baga tarakin tapos igwa man niya itong mga bold na ano. Ay, mas letter. madali ang bold. Taang bold, pag nagibo ka ng ay, maski Dakulaon. sararoan nila niya Ay, pababa. iyo. Tapos nalagad mo na lang ning Linya. cross. Oo. Iyo. Ay, giba-giba ko man yan. Nangani mo padali ang buhay mo. Ayo. Aking ka palang, sweetik ka na. Oo. Bagong iyo. Sa mga nagdadawag dyan, pero nakaka-relate na kita, no? Iyo. Ayun. O, anong pang-anom? Sige na po, nin eraser, taabaan ng revoke. Ngunyan Ayun. pa sa napilita ka ng gapon, pam! Nangyari na yan sa muya. Ayun. Ang lugi dyan, si maitom-itom. Risa-risa na ba yun? Risa-risa, tapos nagtaplak sa mukha mo. Garo ka nagpulbong sobrado. Yun, niling mo, di ba? Imagineon mo na sana kung gaano ka kasuya na maray ang sa imong maestra. Para magapo ka ng eraser. Ayo. Kasi, siyempre, tao man lang sinda, ang man ninda, ang length, baga, ang laba Pasensya. kan sa indang pasensya, talagang, siyempre, masusukat. Ayo. So, bakang halimbawa mo, sa sarong classroom, igwa ka ning lagpas 30 or minsan nga 30, pinakadakol 30. pa. Sa muya, siguro ang maximum, kanto, 35. Mm. Tapos ang pinakababa, siguro 25. Mm. So, try mo yan. Sarong maestra ang nag-supervise ka mga 30 o labi pang mga aki. Tapos mararibok. Stressful niyan. Siyempre, iba-ibang klaseng ugali igwa yan. Ay, kaya talagang masasapu ka kang eraser. Ay, kung ako naging teacher, ba kong eraser? Ano? Blackboard. Ay, Blackboard ang ibabadag ko. Ay, maresa na pala, hindi ka naging teacher. Ayun, ano pang sunod, Bon? So, ngunyan, ang sunod, pinitpitan. Pinitpitan gamit ang ruler. O maski anong bala baga na makuha kang kang teacher. Or minsan, may teacher na may dara ng sadiring bala. Iyo. Grade 1 ako. Diyan ko na experience. Labi-labi man kami, mga piraman kaming pinatindog. Pinapatindog ka pati mo na. Siyempre masabi, who has the assignment? Si isa igwang mga Puro Inglesira mo ng mga teacher mo. Siyempre, mga teacher ko ta, si Mamurpe. Ayan. Di siyempre, mataraasan na sinda. Kanalingaw. May kang Para assignment. kawat ka sa sa harong nindo, mga assignment yan. Nagparaburadol ka sana. Iyo, ang kamot mo, nakataas na yan, nakataas na. Tapos yan, pipit-pitan na. Pam! Pam! Oh, Iyo, baan ng kulog. Sa akin kung gamit yan, itong 1 meter na ruler. Mm. Tapos, kadtong mga panahon, pag pipit-pitin ka, buriyaw na duman si pagkidit kang kamot mo. Ayun. Duman pa sana, mamamaster mo na. Kung sa panahon mo niyan, o kang panahon kadto, nagdadalan ka ning Naruto, kumbaga, iisipon mo ang chakra mo, ilalag mo sa kamot mo. Iyo magano. Talagang makubalon na talagang kamot mo. Kung Iyo. aral daw kang mayong kang takdang Assignment? aralin. Ay, nako. Ay, yun. O ano ang sunod dyan? Okay, ang sunod, papagabihong ka. Iyo. Paghapon. Bakong hapon, minsan, itong balad ka na sa init, papagabihon ka pa. Kanto bagang panahon, bago ka maglaog sa classroom, or after mo, or pagkatapos kang flag ceremony, igong inaapod na garo GMRC,
or home economics na aro kayan. Mm-mm. Taigwa kadto. Ang gigibuhon, bobobuonin do si tanom, aga pa sana. Ayo, Tapos igwa magabi ka mo. kamong medicinal plant na nursery. Yan, Iyo pala. iyo. Saro pa yan sa itong, di ba, pinag-ulayan ta itong napitpitan. Oo. Minsan, kapag may ka man darang umal or tanom, or yan ng mismong sundang, may mapipitpitan ka din. Iyo. Yun. So, yan, anong gagamitin mo? Kamot. Papagabi yun. Iyo, pagka dahil ka nakadaraning kung papagabi yun kaning hapon. Itong excited doon ka na baga magluwas sa klase, sabi mo makawat ka mo. Dahil ka makakawat, magabi ka, papagabihon ka. Saro pa sa day ko malingawan na experience ako kang elementary ako. Iyan, kapag mayo kang darang sundang, ang gigibon mo para hanap kang dakulang gapo. Kasi, ito bagang paubal-ubal, di ba garo itong may style ang sa indong mga atubangan. Oo. Atubangan kang classroom, di ba may mga Yo. Garo Oo. itong sa frame man ngayon, kung sa Iyo. picture frame. Ayo. Doon pa sa tataw na kita mag-landscape. Nakso. Orag talaga mga aki kadto. O ano ang pangsyam? Inukaan ang buhok, tadai nagpapagupit o dai nagpapagubulog. Iyan, experience ako yan, kang high school ako. Takad to, kang high school ka, dapat, igwa ka ning bulog na sinusunod. Dahil Ayun. dapat nagdudukot ang buhok mo sa talinga mo. Tapag nagdudukot yan, expect mo na yan. Tandang-tanda ko to, shoutout kay Sir De Luna, itong, pagkakaaga, pero may nasa sa luwas kang gate. Kumbaga, yun nag-i-screen ka mga estudyante. Tapos naglaw ka ng eskwelahan, bawal ka na magkopya. Iyo. Iyo, sa Catholic school, kadto, duman sa Santa Monica, pag naglaw ka, bawal ka na magkopya. Pag nagkopya ka, haliw niyan. Tapos, ang gigibuhon ka yan, pag halabang buhok mo, it's time. Okay. So, saro yan sa trademark kang Camarinesor National High School. Saro sa mga dai matatawaran na serbisyo man, saro sa mga guard me. Oo. Iyo inaapod na si Seiya. Si Seiya. C-E-A. So, shout out sa imo, sir. So, sa mga lalaki, kapag daw magkopya ka pa, tatanggalo niya talaga yan. Kumbaga talagang siyang siga talaga siya. Siya ang Majin Buu kang Majin Buu. kang Gamhay. Talagang siya talaga ang nagupit. Taguro. Ayun, na-experience ko kato na kaipuhan bago ka makalaog, ihilingon talaga ang mga tig Haircut susukat mo. niya talaga. Oo, tapos talagang tiguukaan niya talaga ang gilid. Iyo. Tapos pag bago ka man maluwas, 'di ba? Pag bago ka man maluwas, dapat igwa kang perming kapot na basura. Kasi Sa C80? sa kapos sa sa Talaga? kamhay talaga yan. Bago ka makahali, bago ka magluwas, May dapat dala kang may basura ka. May basura. Ang iba nga kaya nagpupukit na sa ng notebook para lang makrokrampol ba Ay, niya tapos kung ilalaan ako, sa basurahan. Makuha ako sa basurahan. Dahil man pwede, may basura talaga si Seiya nakalagay na blue. Dakulang Yeah. drum yan. Kaya mayo kang kawala. Mayo kang kawala. Talagang magugupitan ka sa kaday ka makaluwas hanggat makang basura. Kaya malinig talaga ang kamhay. Shout out sa kamhay. Yan. Aram mo, ang magayon kayan, magpagupit ka na ning inot. Taara mo kung habo mo dapat maukaan, tapag inukaan ka, zero yan. Green sagad na maray. Ayo. So, Takong- makanos ka, di ba? makanos ka, oo. So, yan yan. Isaro yan sa mga inaapod tang disiplina. Kasi duman pa sa imong pagiging hoben, dapat tatao ka na maghiling ka sa imong sadiri. Bako man yan sa, ako siga, dapat maganda pinapahiling niya lang na dapat presentable ka, estudyante. Ayun. Pero Salamat sa iyo, Mr. Seiya. Pero ngunyan di ko aram kung ano pa ngunyan sinda. Stricto Stricto pa pa. sa mga bulog. Ngunyan kaya nauso na ngunyan itong mga K-pop Sa bagay. Di ba? So, sa mga bagong henerasyon dyan, pwede man po kang mag-email sa mo yan. Iyo. Hiling-hilingon man lang Uy, po. saka Comment ka mo. bawal magkulay ng buhok. Maski babae. Di ba? Kaya kapag college mo ka to, it's time to shine. Di ba? Depende kung anong klaseng kulay. Pag very bright, tigaro ka ng taraladop sa dahil na, may mabalgi mo. Para sa tagadagat ka naka-star. Ayun. Ang masunod ko niyan, iyo ang pinalaog sa campus, late ka. Tapos minsan, basta diri ka muning flag ceremony. Na-experience ko na yan. Kasi, di ba sa mga eskwelahan, baga may gate. Gate. Tapos, ang flag ceremony siguro mga 7
7:15 o 7:20. Ayun. Tapos may sa gate, sa gilid, may Gorogard House. Oh, Garagard House. Yan. Tapos, ngunyan, pag nagpa-plug ceremony na, dapat nakasarado na tong gate. Di ba? Mhm. Tapos pag late ka, diyan ka sa luwas, uday ka na palagon sa eskwelahan. Mhm. Late ka. O ngunyan, maugmahon si mga para ano ka to, si mga parakawat. Uy, mori, sabi na, dahil pinalawag sa klase, okay man rason. Tanong Ayun. nga, dahil nagklawag, dahil nga ako mamba pinalawag, nalit nga ako. O nagsaing ka, ano lang po dyan lang po ako, hinalat ko po magruluwasan. Di Yeah. araw, yaman pala sa kumpitiran. Oo. Tapos saro pa sa mga, yung ang kinunit sa singit, saka sa pispis, abang kulog pati kayan. Ay, Tapos may kulot pang sa dagdag. Tanda ako, grade 4 ako, si ma'am na namayo na sa kinaban. Sumalangit na. ang Sumalangit na. Grade 4 ako kadto. Mhm. Yan ang pinakamakulogon sa ko. Mhm. Kukuduton ka sa singit. Or kukunitong ka sa singit. Ang Pero, kunit pwede baga talaga, to, no? gritong susi baga. Mas Parang- masirang pang kuduton kang dakul. Itong dakul na laman. Oo. Kaysa sa dikit, manlanit. Ay, itong kukulang bagang ginagamit Ayo. pag kukunit. Pag Pag kudot kunit, okay. Marayraha Iyo. day pa masyado sa makulog. talinga. Oo, kunit sa talinga. Tapos ang iba pa kayo, itong pispis baga, Ay, itataas, abaan ng day kulog. ko man yan na. Salamat sa Diyos, day ko Iyo. inamatian. Ayun. Ano pansunod, Bon? Iyo ang pinatindog sa tukawan, tamayo kang ginibong assignment. Nangyari na yan sa imo. Iyo. Tas ang malala pa kayo, nalagalagang paning libro. Iyo. Di ba? Nalag- Sa luwas man, minsan, matakan nakatindog ka nanduman, tapos may libro ka pa. Oo. Garo squat na pero tindog lang. Iyo. Mm. Sa muya ka to, ang ginibo, halimbawa, nag-lecture or nagdi-discuss si maestra mo. Tapos, pag di ka nagdangog, ang gigibong ko yan sa imo, kukurahawan ka. Mr. Pardo, or ganyan. Oh my. Tumindog ka sa tukawan. Pag tindog mo sa tukawan, papakurahawon ka pa. Oh. Iyo, itong garo papasupugon ka sa loob ng klase. Ayun. Ta syempre, kumbaga sa maestra man ka to, kumbaga grabe man ang grabe ang pressure. Sabi Iyo. nga, 'di ba, stress ka na, dahil mo na mo gigiribuhon mo. Ayun. Kaya ito ang mga one way kang pagdisiplina. Itong papatindugon ka, itong Iyo. garo papasupugon ka sa loob ng klase. Ayun. Pero depende yan actually sa sa teacher. Kasi halimbawa baga may mga teacher din na nagpapadala ng mga libro. Iyo. Kaya baga ang bagtag ka to garo ng Gabot-gabot na. ayo. Kulang na Tapos- lang magdara kang hollow blocks para matraining ka. Oo, may ina-upload kita mga dragon na Teacher, Leon. Leon, sa kaigwaman mga Aroanghel. Oo. Ayun, halimbawa pag nalingawan mo magdarang libro, dahil kanya papatindugon. Iyo. Ang gigibuhon, mag-share na sana ka mo kang kataid Kang kataid mo. Oo. Gwaman na, yan nga na upload na dragon, talagang ka dyan, magsisi ka na dahil ka nagdara kayan ho. Kaya yan, Oo. pinapatindog ka. Kami kato, para dahil kami makalingaw magdara ng libro, ang libro nawawalat mi na sa classroom. Mm. Kumbaga, dadarahon mo na lang ang libro kung may magibo ka ng assignment. Yun. Ayun. Ayun. So, ngunyan, ang sunod pa, iyo ang pinabitbit ng floor wax. Pinabitbit ka na ng floor wax. Ayun na, permi man yan actually. Pero, ang sa muya kaya, hapon-hapon, kaipuhan mo magbakal ng floor wax or yan hong star wax. Star Oo. wax, ganyan pa. Tapos, ang iba, ipil-ipil. Sa muya ka to, Tapos, itong dahon ng bata. oo, sa mo ka to, pinapadara lang ng floor wax. Siguro mga pag ma-clearance ka na, or pag may ka ng project, yun ang karo kastigo sa man high sa school, muya. pwede. Kasi talaga dapat makintab pirmi ang sa indong Minsan ang pagdara ng floor wax, di ko aram kung kastigo o suhol. So, Di ba? Kadto pa sana kurap na mga teacher mo. Di ba? May floor wax ng may floor wax ng dahil man kurap. Tapos, syempre, minsan, di ba, ang para gobyerno- masakarahayan kang classroom. Ayan. Nagbawi siya naman. Ayan. Kabig. Shout out po sa mga teacher na nagpapadara ng floor Floor wax. wax. Army po ang intention Sakit. nindo Yun. para sa karahayan, pero sa bulsa amang kamagurang, kahirakan. Kaya ang ginagibo mi na lang ka to, ipil-ipil. Oo. Ayan. So ngunyan, ang sunod digdi, Nakasali sa sweeper, dawa day ka man nakaschedule. Di ba? Lunes hanggang Martes, may mga yan, sweeper nga. A to B, B to C, C to D, mga araw-araw ka yan. iyo, itong maski day ka man sweeper, Mm. pag Kasi, maribok ka, yan,
will remain. Ay, yung nakalagyan sa sa blackboard. Mm. Student will remain. Oh, Yan. araw kaya nalag sa imo si pangaran mo. Tapos papaplinigon ka. Oo. Tapos ikaw man mga maestra na mahigos-higos talagang magsaro-saro, talagang i-announce pa kung isang sweeper. Tapos si pangaran mo, 'di ba sa blackboard, ikaw yan. Oo. Naon sa gilid diyan, may nakakudal-kudal pa 1, 2, 3, 4, tapos slating ng 5. Oo. Ibig sabihin ni kasi pinakamaribok. Maribok. So, magtagralang paso ka na. Miski Iyo. Martes pa, alam mo baga, Martes pa ang schedule mo, Lunes pa sa nangunyan. Oo. Nadubli ka na. Kaya kanto siguro, sa hiling-hiling ko ngunyan, siguro pag ako naging itong anong apo dyan, itong nag-audit baga sa eskwelahan, itong group visitor. Teacher's pet. Bakit teacher's pet? Ganitong halimbawa, gurang ka na Tapos, inspector. Ininbitahan ka mag-inspect sa mga eskwelahan. Taray. Siguro, ang pinakamakintab jam na salog, yung pinakamaribok na klase. Ay, iyo. So, Ayun. So, ang sunod ngunyan, pina-upload sa guidance office. Ayun. Pag malala, sa principal office. Pag Ayun. mas malala pa, Rexpila na. Rexpela na. Ako day pa ko. Napapod ka na ba sa Day guidance? pa. Si Bunso mitog ang iyo. Anong ginibo? May binadog. Kinadugkadog. Iyo. Day man. Day ko aram kung taano siya pina-upload sa guidance. Siguro, day lang siya nag-behave ning maayos. More or less talaga kaya. Kapag pinapa-upload ka sa guidance counselor, ibig sabihin, malala, kumaga, may binugbog ka, nagka-pisikalan kumbaga. Halatong tanga niya sa at siya niya, hirilingan niya kita sa luwas kang campus. Sakto na iling ka ni teacher mo. Guidance. Yan. Sarap pang pag pina-guidance ka, pag mahikaw ka. Ayun, sa mga Ayan, lalaki, diba? bawal nang gad ang magkahikaw. Sa Pilipinas kaya, garo, ibahon baga sa paghilingon na mahikaw ka, garo ka adik drugista. Tapos halimbawa, pag may fraternity, naraman may fraternity. Mga TBS. Yan, tapos papapod ka sa Bloods. Ano sa Indo? Hindi ko aram kung Kami alpha couple mox eh. So yan, pag pinapod ka sa guidance, yan ang sarap sa mga dahilan. Kung may hikaw, may fraternity ka, o minsan, may naraot ka sa eskwelahan, which is, nangyari niyan sa kuya. Pinapod si magurang ko. Yan ang sarap sa mga kastigo, pinapod ang magurang. Saro sa yan, garo yan si masuporta duman sa after sa pinaapod sa guidance office. Siyempre, kibig-kibig ka na kayan, takot ka na kayan ta guidance office. Ang kasunod ka yan, papaapod lang sa imong magurang. Sarong beses na pinapod sa kuya magurang, pero day nag-agi ning guidance. Kantong panahon, istorya ko na, shoutout po dyan sa mga classmate ko kang elementary, lalo na sa teacher ko, si Ma'am Nafitil. Ayun. Yan. Ang nangyari kaya kaini, di may sinugo si Maestrami. Di ako man katugaro, man ako. Ano po dyan, itong sinasabing garo ka man, dahil ka man sinusugo, garo pabibo ka na. Kung arog baga, arog ka yan. Itong garo. Paano pinaapod si nanay? Arog kaya kaini. Sinugo si saro kong kaklase na kung anon si sarong araw kaning bagay. Tapos, ako man, nagkuaman ako, maski dahil man ako sinusugo. Di na doble. Dahil man na doble. Kumbaga, painutan niya kami. Araw kayan. Tapos, yung pala naman naka-charge, si cellphone niya. Ang cellphone ka to, itong dehinungay. Itong may antena. Buri pag-agi ko. Masagi ko si charger. Ay, sabi na, nahulog si cellphone. Di ko aram kung napasa, taday ko pa man aram ka to. Yun na to, pinapod ka to si magurang ko. Buri dito na ako itong maray. Tawon ako, babayadan ni maestra ko. Taka to baga, cellphone ka to, mahalon. Babayadan ni maestra mo? Ay, babayadan ni mami. No. Di ba mahalon ka to? Pag may cellphone ka katong di antina, buri, mayaman ka na. Mayaman Garo ka na na. yung iPhone 12 gunyan. Iyo. Kaya yan, dahil ko po aram sinangyari ka to Ma'am Nafitil. Kung ikaman po nagnanangog, sorry po. Yan. Pero saro pa ka to, di ba? Siyempre naanggutan ka na kan teacher mo. Pag uli mo pas, may sirangilan pa dadalihon yan. ka pa. Ayun. Tapos, ang pinakalastang pag-ulayan ko niyan, itong pinabayli ka o pinakanta. Ay, iyan. Yan ang pinakamaugma na makasupo. Dahil maugma sa kuya.
Iyo, makasupog kaya? Makasupog na pabaylihon ka, tapos pakantaon ka, lalo kung sintonado ka. Iyo. Di ba? Mga karanta naman, oh baby, baby, baby. Yeah. Tapos na, tayo'y mag-ocho, Yeah, ocho. Takatong panahon, sabi ko nga sa subago, masakiton magibo ni mga bagay-bagay, lalo na kung ang bagay-bagay na to makasupog. Tapag ika nagibong makasupugon, matatak na to sa classmate mo. Nadaig ko nagigibuhin yung bagay na... Iyon, na habang kas- buhay. Oo. Tapos, ang mangyayari, papasupugon ka pa. Iyo, tama nga, niya ako kasap, di ka ngayon sa inutan. Yeah, Yung mga kakatsawang teacher mo, ka. ang mga estudyante, sige na, ang puros ngak sa imo, tagaro ka na, garo ka na kapay. Eyo. So, iyan ang mga iyan ang mga kastigo na samuyang naranasan kang kami nasa kang kaakian mi pa. Kaya ano pa, yo. Kastigong minatao sa imo ning Adal. adal. Kumbaga, hapot ko sa imo, epektibo ba sa imo sa mga eksperyensya mo kadto? Para sa kuya mo niyan, garo very effective siya sa paagi kang dai ka magibo ning sarong bagay, taara mo, magkakaigwa ka ning consequence. Mm-mm. Or magkakaigwa ka ning karibay Mm-mm. pag ginibo mo ni. Tapos, garo sarong bagay pa yan na nagtukdo sa imo ning disiplina na dai mo nagibuhon, di ba? Iyo. Kumbaga sa English nga kay may sinasabi bagang you learn from your mistake. Yan, Ayun. yan. So, salamat po sa mga maestra dyan na grabe talaga, ang pagiging maestra, saro sa pinaka the best na profesyon sa gabus. Halos dyan nag-aaragi. Si mga nag-engineer, dyan nag-agi. Ayo, yan. Si mga nurse, dyan nag-agi. Si mga successful na Yan, tao. successful na tao, nag-agi sa pagiging, Sa estudyante. sa pagiging estudyante, hali sa, ang mga nudan ninda, hali sa mga maestra. maestra. Yan. Saka saro pa kaya na bagay. Garo, bilang estudyante kadto, na kumbaga, okay lang, happy-go-lucky lang kita, na data iniisip si mga consequence, di ba? Mm-mm. Si mga pwedeng posibleng mangyari. So, ngunyan, sa paagi kadto, garo ngunyan tinukdoan na kita, na dapat bago ka magibo ning sarong bagay, pag-isipan mo na. Di ba? Kumbaga may takot. Magkatakot ka na. Oo. Iyo, totoo talaga. Si mga aki kadto, Mhm. ngunyan na panahon may takot. Iyo. Ngunyan, garumayo na. Garo itong Saka ang respeto talaga na build. Kumbaga ang respeto kan sarong tao, kang bako lang toward sa estudyante, bako lang sa kapwa mo, iyo. sa gibo mo na man din. Ang Oo. mga pagigibo ng proyekto, o pagiging sa ano mo na sana, sa pagiging bilang tao ngunyan, sa inka dinara, kang pagiging Stricto kang maestra mo iyo, kadto. ang disiplina yaon, ngunyan, saro sa mga mahihiling taga-bosinda, may mga profesyon na mararay. Iyo. Sa kasararuan lang na ginibo. So ngunyan para sa kuya ini saro ko man lang na opinion, dahil man po ini Ginagabsan. kinagabsan o sa imo kagustuhan. sana. Oo. Para sa kuya ni. Ang gusto ko kuta, sana dai nawara si pagdisiplina. Sana dai nawara si karapatan kang sarong maestra nagaro maging sarong pangaduang magurang Mhm. sa sarong estudyante. Kasi inot-inot sa gabos bilang sarong maestra masakit. Mhm. Pangadua, bilang sarong maestra, nagtitindog ka bilang pangaduang magurang. Mhm. So ngunyan, kung dai mo madidisiplina ang estudyante, masakit. Sabi kay ninda kadto na ay ang aki ngayon na matakot, na pirming takot, dai nakakanood. Iyo. Ako di ako tubod diyan. Kumbaga sa kuya bilang bilang estudyante kadto, kung may akong takot, dai ako magkakaigwa ng inisyatibo na mag-adal pa. Mhm. Bakong iyo. Iyo. Kumbaga, pag inanggutan ka, ang isipon mo, dapat mapakaray pa. Mhm. Bakong mag-rebuild eh. Minsan kaya may mga tao na pag tinaraman mo, pag kinastigo mo, ang tendency mag-rebuild eh. Iyon ang mga kaisipang pulpul na mayong maray na pagkaisip. Dapat, kung ikat tinaraman, kung ikat itinama kang sarong maestra, dapat mag-isip ka na Mhm. na mapakaray mo sa sunod, tapos iwasan mo. Yan. Bakong tama. Tama. Saro pa sa mga karahayan sa pagiging maestra. Kasi aram ninda kung sisay ang dapat ikastigo sa kadaay man ang ikastigo. Kasi may mga aki man din na dai kaipuhan nindang i-build ang takot. Igwa man Iyo. mga estudyante talagang kaipuhan ang takot. Igwa man mga estudyante dai nanggad talagang natatakot. Iyo. So, yan. Saro pa yan sa mga challenge kang maestra. Maestra. Bako lang
magtauning maghiras nin kaaraman para sa imong sa imong payo, kundi physical, emotional, gabos halos. Kaya the best talaga. Kaya palakpakan ta ang mga maestra kadto. Yan, si mga Ayun. nagkastigo, Oo. mga nagtauning mga pagsubok yun, Yan. sa Ayun. mga estudyante. So para man sa mga bagong henerasyon na ngunyan natawan ka mo ning pribilehiyo na dain na kamo makamati pa ning mga bagay-bagay na namatian ni. So gibuhon nindo yan ning pangaputan nindo yan na kamo maghinguha pa. Oo. Kasi madali na ngunyan ang buhay nindo eh. Sarong kumbaga sabi nga ni kayan pero One pitik- click na lang. pitik sa nakan sa imong kamot. Halos ang simbagyaon na. Oo. So kumbaga spoon feed na kaya nindo yan mag-stripe pa kamo. Kumbaga di man kamo pasakitan. Kumbaga kamo na lang maggibo ning garo. I-challenge. Sa I-challenge sadiri nindo ang nindo. sa sadiri nindo ta. Ngunyan kaya di man ibig sabihin na ikaanggutan ka mga maestra or aro kaya di mo dibdibon. Ayun. Tigigibo lang ninda yan kasi gusto ninda kamong Mapakaray. mapakarhay, matabangan, as in maging successful na tao sa balang araw. Kaya, yan po ang pinagulayan. May sana magtao po ning adal. Sana po magtao ning kaugmahan. Yo. Di ba? Sa mga experience ata kadto, naaram ko ang iba dyan nakarelate, ang iba dahil nakarelate, dahil mo naagihan. Yo. Kaya, yun. So, sana po naugmahan nindo, naugma ka mo sa samuyang episode mo yan. Sa mga aki po dyan, tagatultul ka mo para iwas ning Pit-pit. pit-pit. Na yun. Ini si Bon. Ini man po si Christina. Ini ang podcast para sa mga Bicolano. Taga Bicol. Bicol.